bonswar. Azordi, mo pe adres mwa a zot pou fer enn konsta de seki finn arive depi le 13 novanm, kan nou ti bizin met sertenn restriksion an plas. Nou trouve ki bann ka de kontaminasion inn koumans diminie. Presion lor nou bann lopital pe bese, e sa, se gras non selman a bann desizion ki ti pran lemwa dernie, me osi gras a lapopilasion ki finn ena sazes kontigne fer zotmem vaksine. Mo bien sagrin ki malgre tou zefor, ena nou bann fami, pros, kamarad ki finn anporte par sa maladi la. Ena mem kat gerye, kat ero, nou bizin dir, ki finn kit nou. Le dokter Ashraf Poulou, le dokter Sanjay Goura, la nurse Uma Lalchan e Hari Prashad Singh Girwar. E mo ti a kontan prezant mo sinpati a tou dimoun ki'nn perdi enn pros akoz Covid. Nou tou bizin montre nou rekonesans anver tou sa bann profesionel lasante ki pa ezite pou sakrifie zotmem 24 er lor 24, 7 zour lor 7. Nou kone ki bann fet pe vini e ki la, nou pou ena enn tandans bliye danze ki sa viris la reprezante. Me nou bizin res vizilan e pa fer linpridans. Se pou sa ki nou pe gard bann protokol saniter an plas, omwin ziska le 15 zanvie 2022. Setadir, bann rasanbleman pou touzour limite a 50 dimoun, maryaz, lanterman pou kontigne fer sou bann mem kondision, bann laplaz pou res ouver pou fer aktivite fizik selman, pa pou kapav fer piknik, lie de kilt pa pou kapav akeyir plis ki 10 dimoun, diskotek ek bar pou res ferme, pou gard mem protokol pou restoran e food court. E taler, pou donn tou bann detay lor sa bann restriksion la. An seki konsern lekol, laminis de Ledikasion finn travay lor enn plan e li pou koz lor la demin. Mo fer enn lapel anver tou nou bann konpatriot. Pran boukou prekosion, sirtou bann ki pe fer shopping pou Lanwel, pou lane. Evit lafoul leplis posib. Met zot mask, gard 1 met distans, sanitize regilierman. Mo osi demann a bann komersan dan bann sant komersio e bann sipermarse fer de sort ki bann protokol saniter respekte. Nou pe trouve de zour an zour ki tou sa bann prekosion la kapav sov lavi. Minister Lasante pe akseler vaksinasion trwaziem doz. Li bien inportan ki nou pran letan al fer sa trwaziem doz la, parski finn demontre ki trwaziem doz li neseser pou mintenir ou proteksion e osi proteksion ou bann pros. E la, mo pe anonse ki apartir demin, tou bann dimoun ki ena plis ki 70 an e ki pa ankor fer enn booster dose pou kapav gagn enn trwaziem doz avek vaksin Pfizer. La, finn fek trouve ki ena enn nouvo varyan apel Omicron. E li for probab ki li pa pou dernie varyan de sa viris la. Erezman, Lorganizasion Mondial de Lasante finn anonse yer ki vaksin res efikas kont sa varyan la e li pe paret mwin danzere ki varyan Delta. Nou pe fer sekansaz lor bann ka pozitif e mem si detekte Omicron, nou pa bizin panike, nou pou bizin adapte. Nou pa pou kapav viv eternelman avek restriksion e interdiksion. E sel fason, se adapte noumem pou ki nou touzour pran prekosion, e anmemtan fer nou bann vaksin. Nou, o nivo gouvernman, e sa li bon mo dir li, malgre tou difikilte ki nou fer fas kouma enn ti pei, nou finn reysi gagn vaksin premie doz, deziem doz ek trwaziem doz. La ena bann dokter ek infirmie ki pe vini depi Lenn pou kapav donn enn koudme a nou bann personel dan lopital. Zame, malgre tou rimer, pa finn mank mask, medikaman ou loksizenn. Okontrer, nou finn touletan fer provizion pou pli divan. Nou fer tou pou gagn bann dernie tretman le pli vit posib. Lamem la, mardi, nou finn resevwar 1 milion doz Molnupiravir, ki enn nouvo medikaman kont viris la, e li pli efikas si ou pran li boner dan maladi la. Minis Jagutpal pou explik ki dispozision pe pran pou donn sa bann tretman la dan bann lopital. Kouma mo finn dir, avek laparision Omicron, lemond antie finn reazir. Noumem, se avek boukou tristes ki nou finn bizin sispann bann vol ver nou bann vwazin Lafrik Ostral. Nou espere ki informasion ki pe gagne lor viris Omicron, Linion Eropeenn ek lezot pei pou revwar zot desizion konsernan Lafrik Ostral, e sa pou permet nou repran nou bann vol. Nou res, biensir, solider avek lekontinan afrikin, e sa solidarite la, nou pe montre li atraver bann don de vaksin a bann pei kouma Rwanda ek Zimbabwe. Nou finn gagn enn gran soulazman avek desizion Lafrans ki finn tir nou lor so lalis rouz ekarlat e finn met nou lor lalis rouz. Petet non la kapav fer per, me lalis rouz, li ve dir ki bann Franse ek bann Morisien vaksine pou kapav vwayaze. Mo finn fer enn reprezantasion a Prezidan Macron lasemenn dernier e mo rekonesan pou so lekout e so aksion rapid. Sa desizion la, li pou afekte boukou Morisien ki travay dan lotelri, dan restoran, dan magazin, oubien kouma sofer taxi, plezansie, peser e dan lezot sekter. Nou ena touzour a ker lanplwa e bienet tou dimoun. E ankor enn fwa, sa finn demontre azordi avek konpansasion salaryal de 500 roupi a tou bann travayer ki tous ziska 13 000 roupi par mwa. Pou bann anplwaye ki tous plis ki 13 000 roupi, zot pou gagn enn konpansasion de 400 roupi par mwa. Sa bann ogmantasion saler la pou pran efe apartir Zanvie 2022, e sa pou soulaz bann fami ki afekte par bann ogmantasion, e anplis de sa, pou etann sibsid de 500 milion de roupi lor bann prodwi esansiel ziska Zin 2022. Dan sa bann moman difisil ki lemond antie pe traverse la, anou montre nou solidarite e konsantre nou zefor lor enn sel lobzektif: ed nou pei. Anou fer atansion a sak mo ki nou prononse, sak fraz ki nou ekrir, ek sak post ki nou partaze. E evit propaz bann fos nouvel, ki li dan Moris ou ayer. Pa kre bann panik initil oubien fer ditor repitasion nou pei. Nou tou pou sorti perdan. Napa fer bann fo pa ki kapav met an danze lanplwa bann travayer, e sirtou bann papa ek bann mama ki finn deza soufer. Anou pans a sa bann menaz ki finn afekte par Covid e aster pe repran lespwar avek louvertir frontier. Dan listwar nou pei, a sak fwa ki nou finn fer fas a enn difikilte, nou finn reysi ansam. Se sa linite la ki fer lafors nou pei. E mwa, mo ena enn gran konfians dan nou lepep, so kapasite trouv pozitif plis ki negatif, e travay lame dan lame. Bann difikilte ki nou pe traverse aster pou enn zour fer parti nou pase. E listwar pou retenir ki nou tou antan ki Morisien, ki nou rol finn ete. E se pou sa ki mo fer enn lapel, pou ki nou tou get dan mem direksion e koz avek enn sel lavwa. Depi nou lindepandans, nou pei finn kontigne progrese ek devlope. Azordi, mwa, antan ki Morisien avan tou, e antan ki Premie Minis sa pei la, mo pou asire ki nou relev tou defi e fer bann zenerasion fitir fier de seki nou pe akonplir.